اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге оьзюню ризкъысын берип турагъан саялы, Аллагьу Таала бизге оьзюню ниъматларын берип турагъан саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала парахатлыкъ берсин сав бусурман умметге. Ондан сонг имам Навави рагьимагьуллагьны «Арбаин» деп айтагъан 40 гьадис китабын охуй туруп етишгенбиз الحديث الخامس, бешинчи гьадисге. عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله تعالى عنها قالت. Муъминлени анасы, бизин анабыз Умму Абдиллагь Аиша радияллагьу ангьадан айтылып геле, бу айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: من أحدث في أمرنا هذا, ким бизин бу ишге, ай, бизин динге бир янгы зат чыгъартса, ما ليس منه, бу динден тюгюл, فهو رد, шо иш гери урулгъан ишдир. Ай, гери урулгъан деген зат къабул болмайгъан ишдир деген. رواه البخاري ومسلم. Бу гьадисни Бухари де, Муслим де гелтирген. وفي رواية لمسلم, отдельно имам Муслим гелтирген риваятда башгъа сёзлер булан: من عمل عملا ليس عليه أمرنا, ким бир амал этсе, оьзюгер бизин буйругъубуз болмагъан, ай, динде шогъар гёрсетеген зат болмагъан, فهو رد, шо гери урулгъан затдыр. Ай, мунда гьали бу гьадисде гери урула динде янгы ишлер чыгъармакъ, динде аслусу ёкъ. Шогъар айта бидъа деп айтып, шо ишни этмеге ярамай. Динде аслусу ёкъ янгы иш. Гьали бу гьадисни маъналарын охуй туруп, биринчи бу гьадисни гелтирген Аиша радияллагьу ангьа анабыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къатынларына барына да Аллагьу Таала Къуранда айтгъан муъминлени аналары деп айтып. Аналарыбыз бизге гьарам йимик, шолар да бизге гьарамдыр. Аналарыбызны абуру бар да йимик, бизин яндан шоланы да абуру бардыр. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къатынларыны арасындан Хадижа радияллагьу ангьадан сонг лап да бек сюеген къатыны болгъан Аиша радияллагьу ангьа. Гьали бу гьадисде айтды, ким янгы бир иш чыгъартса, оьзюне динде аслу ёкъ, шо иш мардуд, ай, къабул болмайгъан ишдир. Гьали шогъар ما ليس منه, шундан тюгюл деген затны айта, динге, بأن كان ينافيه дей, динге къаршы чыгъагъан иш буса дей. أو ليس له مستند من أدلة الشرع, яда буса шо ишни этме ярайгъанлыкъгъа шариатда далил ёкъ буса, шо иш гьарам бола, шо иш бидъа бола. Амма тек янгы чыкъгъан иш шариатгъа къаршы да чыкъмай буса, яда шариатгъа таянагъан далил бар буса шо иш ярайгъангъа, шо ишге бидъа деп айтылынмай. Имам аш-Шафии рагьимагьуллагь оьзюню китапларында баянлыкъ этип билдирген. Гьали имам Шафииден сёз геле, Фатгьул Бариде имам Ибну Гьажар ал-Аскъалани яза: المحدثات ضربان, янгы ишлер эки тюрлю болады. ما أحدث يخالف كتابا أو سنة أو أثرا أو إجماعا, янгы чыкъгъан зат оьзю къаршы чыгъагъан гьадисге, Къурангъа, яда буса асгьабаланы сёзлерине, яда буса бусурманланы бир болгъан сёзюне. Шу къаршы чыгъа буса, فهو بدعة ضلالة. Шо бидъа адашмакълыкъдыр, шону этме ярамайдыр. وما أحدث من الخير لا يخالف شيئا من ذلك. Амма тек шо бир затгъа да къаршы чыкъмайгъан бир янгы иш чыкъса, فهذه محدثة غير مذمومة. Шу янгы иш гери урулмайдыр. Шону Ибну Гьажар ал-Аскъалани оьзюню Фатгьул Бари деп айтагъан китабында яза. Дагъы да Ибну Гьажар ал-Аскъалани оьзюню 40 гьадисге шаргьы бар. 40, гьали имам Навави рагьимагьуллагь жыйгъан 40 гьадисге баянлыкъ этип язгъан китабы бар. Шонда Ибну Гьажар ал-Аскъалани айта: فأما تفريع الأصول التي لا تخرج عن السنة فلا يتناول هذا الرد. Амма тек бу тафриъил усул деп айтагъан зат, бир аслу бар, аслудан чыкъгъан бир второстепенный вопрослар бар буса, оьзлер суннатгъа да къаршы чыкъмай буса янгы ишлер, олагъа бу гери урулмакълыкъ тиймейдир дей. Ай, бир янгы иш бар, оьзю динге къыйыша, динде макъталынгъан затлар этилине, оьзюнде шо иш гери урулмай дей. Гьали Ибну Гьажар Аскъалани рагьматуллагьи алайгьи ким болгъан деп сораса, огъар айта, «أمير المؤمنين في الحديث» деп. Бусурманланы, муъминлени амири, пачасы гьадис илму янында дей. Гьадисни англамакъ янындан да, гьадисни риваят этмек янындан да. Ай, къайсы гьадис сагьигь, къайсы нечик. Неге тюгюл эсе, Бухариге лап да бек айтылынгъан шаргьны Фатгьул Барини язгъан Ибн Гьажар ал-Аскъалани, рагьматуллагьи алайгьи. Бешинчи гьадис шуну булан битди. Гьали чыгъабыз алтынчы гьадисге. الحديث السادس. عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال. Гьали Нуъман ибн Башир, Абдуллагьны атасы болгъан, Аллагьны разилиги болсун экевюне де, бу айта: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта туруп эшитдим дей: إن الحلال بين. Гьалал затлар бары да ачыкъдыр, бары адам гьалал затны биле дей. وإن الحرام بين. Гьарам зат да ачыкъдыр дей. Гьарам затны бары адам биле. وبينهما أمور مشتبهات. Буланы арасында бир ишлер бар дей. Оьзлер мекенли белгили тюгюл, гьалалмы, гьараммы деп айтып. لا يعلمهن كثير من الناس. Шо ишлени гьакъындан шариатны гьукмусун адамланы кёбюсю билмейдир. فمن اتقى الشبهات. Ким шо шеклик затлардан сакъланса, шеклик затланы этмейли, فقد استبرأ لدينه وعرضه. Шо адам оьзюню динин де сакълагъан бола, оьзюню намусун сакълагъан да бола. ومن وقع في الشبهات. Ким шеклик ишлеге тюшсе, шо шеклик затланы этсе, шеклик деп айтагъан заманда, гьали мунда дальше маъна бережек, шеклик деп айта алимлени арасында разногласия бар затлагъа. Бир-бир алимлер бир ишге гьалал деп айтгъан, бир-бирлери гьарам деп айтгъан. И бираз англашылмай, шо яраймы, ярамаймы. Шу зат кёбюсю гьалда геле бизин замандагъы энергетиклеге. Ярай деп айтгъанлар да бар, ярамай деп айтгъанлар да бар. Ким шо шекликге гелеген затлар, сомнительный затланы этсе, وقع في الحرام, шо адам гьарамгъа да тюшежек дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: ким шо шеклиги бар затлагъа къоркъмайлы шоланы этсе, шо адам аз-аз эте туруп, къоркъмайлы гьарам да этежек дей. كالراعي يرعى حول الحمى. Къойчу йимик дей, бир гирмеге ярамайгъан ерни къыйырына къойларын багъып турагъан. يوشك أن يرتع فيه. Болмакълыкъ бар дей, ай, ювукъ бола дей, шону къойлары шо ерге гире гетмекге. Гьали, мисал учун, гирме ярамайгъан ер бар, шону къыйырына барып къойчу къойларын багъа. Ону гире гетмеклик бар чы, гьакъыллы къойчу йыракъда бакъмагъа тарыкъ. Шону йимик дей адам сомнительный затлар, шеклик затланы этеген. ألا, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ألا деген сёзню къоллай, бизин оюбузну оьзюне бакъдырмакъ учун. وإن لكل ملك حما. Гьар пачаны оьзюню бир гирме ярамайгъан ери бардыр дей. ألا وإن حمى الله محارمه. ألا, сиз эс табыгъыз, тынглагъыз, гертиден Аллагьу Таала шу гирме ярамайгъан ерлери محارمه, Аллагь гьарам этген затлар дей. Шу гьали гирме ярамайгъан ерден нечик арек турмагъа тарыкъбыз, шо кюйде Аллагьу Таала гьарам этген затлардан да арек турмагъа тарыкъбыз дей. ألا وإن في الجسد مضغة. Адамны къаркъарасына бир гесек эт бардыр дей. إذا صلحت صلح الجسد كله. Шо эт гесек сав болгъан заманда, саламат болгъан заманда сав къаркъара да саламат бола дей. وإذا فسدت, шо пасат болгъан заманда, فسد الجسد كله, сав къаркъара пасат бола дей. ألا وهي القلب, ألا, эс табыгъыз, шо да юрекдир дей. رواه البخاري ومسلم. Бу гьадисни Бухари де, Муслим де гелтирген, متفق عليه, токъташгъан гьадис. Гьали, Аллагь буюрса, мундан маъналар чечилежек. Аллагь буюрса, шу ахырына бир ерни айтып къоймагъа сюемен, биз англайгъан кюйде. Биз этеген ишлер, бизин тилибизден чыгъагъан сёзлер, бизин башыбызда болгъан ойлар бары да геле бизин юрегибизден. Бизин ишлерибиз де, сёзлерибиз де, ойларыбыз да таза буса, шо англата бизин юрек таза экенни. Бизин сёзлерибиз де, ишлерибиз де, ойларыбыз да нас буса, гюнагьгъа тарта буса, нас затлар айта бусакъ, ялгъан айта бусакъ, ибадат этмеге къыйын, гюнагь этмеге тынч буса, шо англата юрегибиз де шо гьалда экенни. Аллагьу Таала къарайгъан ер, бизге багьа береген ер не ердир? Шо да юрекдир. Гьали бу гьадисни гелтирген Нуъман ибну Башир. Нуъман оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьижра этгенден сонг 14 айдан тувгъан. Шу тувгъан заманда анасы элтген муну Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Хурма алып гелигиз», — деп, оьзю хурманы чайнама да чайнап, о яшны авзуна тийдиртген дей, Нуъман ибну Баширни. О Нуъман ибну Башир бола ансарланы, Мадинаны агьлюсю, Мадинаны агьлюсюне биринчи тувгъан яшдыр Пайхаммарны гьижрасындан сонг, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьлген заманда, оьлген заманында Нуъман ибну Баширни йыллары болгъан 8 йыл да 7 ай да. Гьали бу гьадисни бу эшитген гиччи заманында, айтгъан уллу болгъан заманда. Нуъман ибну Башир оьзю Куфада амир болгъан, Димашкъда, Дамаскда, Химсде, Химс Сириядагъы бир шагьар, онда болгъан къади, къади болуп ишлеген онда, Куфада вали болгъан, вали, правитель болуп ишлеген. Гьали бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гечинеген заманда бугъар 8 йыл бола болгъан. Шу оьзю гиччи буса да, 100 гьадис, гьали مائة حديث و14, 114 гьадис айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Нуъман ибну Башир радияллагьу ангьу. Оьзю гиччи болса да, оьзю гиччи болса да. Амма тек динни шонча бек тутгъан болгъан, динни шонча да бек эсинде сакълай болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан сёзлени. Гьали шу гьалалны да, гьарамны да арасында бир шеклик ишлер бар деди. Ондан мурат не затдыр? أنها تشتبه على بعض الناس دون بعض. О шеклик ишлер бола бир-бирлерине. Бар адамгъа шеклик ишлер болмай. Илмусу аз адамлагъа, яда буса динден бираз арек адамлагъа, ол адамгъа шеклик бола. Амма тек илмусу бар адамлар, الراسخون في العلم деп айтагъан, гючлю илмулары бар адамлар, олар озокъда гьалалны да, гьарамны да айырып бола. Гьали алимлеге муну айта: وإذا عرفوا حكم شيء. Алимлер бир затны гьукмусун билген заманда, шу علماء الراسخون, шу уллу алимлер бир затны гьукмусун билген заманда, шу оьзю шу гьукмуну артындан юрюйдюр. Гьалал буса этип, гьарам буса къоюп. Амма тек булагъа эки далил къаршылыгъына гелип, я гьалал деп айтагъан яны да бар, гьарам деп айтагъан яны да бар деп айтагъан зат бар буса, булар не эте болгъан? التوقف فيه. Бир зат этмей, шону къоюп къоя болгъан. Шондан арек бола болгъан. Шондан арек бола болгъан. Шолай алимлер тутгъан. واعلم, сен бил дей, ким, къайсы адам бир зат этсе, адамлар шону бир сомнительный зат йимик гёре, амма тек бу адам оьзю биле, стопроцентно илму охуп, далиллерден табыла, шу зат гьалал экенни. Шону этген булан шу адамгъа гюнагь болмай дей. Гьали бар адам ойлаша бир зат сомнительный деп. А сен илму охугъансан, оьзюнг илмунгдан билесен, шу зат сомнительный тюгюл, ярай этмеге. Шону сен этсенг, сагъа гюнагь болмай. Амма тек, гьали мунда бек агьамиятлы ерин айтажакъ. Амма тек адам къоркъа буса, адамлар, шу мен шу бир ишни этип къойсам, шу бир ерге барып къойсам, шу адамлар мени гьакъымда яман ойлашажакъ, яман сёйлежек деп ойлаша буса шу адам, шону этмей къойса, шу адам оьзю намусун сакълагъан бола. Намусун сакълагъан бола. Гьали мунда айта, алимлени бир-бирлери айтгъан дей, бир адамлар сени башынгны сёйлейген кюйдеги иш этип къойсанг сен, шону сен яшырсанг яхшы дей. Гьатта фикъгьи илмуларда да бар, гьали мунда да гелтире ону. Сен намазгъа токъта, гьали намаз къамат этип, яда намаз къыла турагъан вакътиде, яда намазны ичинде сени намазынг бузулуп къалды. Алимлер айта, сагъа шо заманда яхшы бола дей, бурнунгну тутуп, бурнунг къанагъанда йимик чыкъмагъа, сени гьакъынгда адамлар башгъа зат ойлашмайгъан кюйде. Шо нечик намазынг бузулгъан буса да, шону адамлар билмейли, бурнунгну тутуп, бурнунг къанагъанда йимик чыгъып къалмакъны алимлер гёрсете. Сен себеп болмайгъан кюйде адамлар бир ойлагъа тюшмеге яда сени башынгны сёйлемеге. Шону адам оьзюню башын сёйлемеге къойма ярамай. Шо кюйде бир гезик Анас асгьаба радияллагьу ангьу жума намазгъа чыкъгъан заманда, гьали муну гелтире Ибну Ади оьзюню Камил деп айтагъан китабына, Ал-Байгьакъи де гелтире Шуъбул Иманда. Анас радияллагьу ангьу чыкъгъан болгъан жума намазгъа бармагъа деп. Сонг гьали бу чыкъгъан жума намазгъа бармагъа, гёре, адамлар жумадан къайтып геле тура уже. Бу геч къалгъан. Шу адамланы гёрюп, бу тез яшынгъан адамлар гёрмейген ерге ва айтгъан: «من لا يستحي من الناس لا يستحي من الله». Ким инсанлардан, адамлардан уялмай буса, шу адам Аллагьдан да уялмайгъан адамдыр дей. Сен адамлардан уялмаймысан, Аллагьдан да уялмайсан сен, дей. Аллагьдан уялмакълыгъынгны аламаты — сен инсанлардан уялмакъсан. Салафу салигьлер айта болгъан: «من عرض نفسه للتهم فلا يلومن من أساء به الظن». Ким оьзюню бир подозревать этеген кюйдеги ерлерде болса, яда оьзюн подозревать этеген кюйдеги ишлер этсе, шо адам сени гьакъынгдан башгъа адамлар яман ойлашса, яман сёз гетсе сени гьакъынгдан, дагъы биревню де гюнагьлы гёрме оьзюнгден къайры, дей. Сен шолай затгъа имканлыкъ бергенмисен адамлагъа башынгны сёйлемеге? О саялы биз гьар заман, я, адамлар сюйгенин сёйлеп турсун деп айтмагъа тарыкъ тюгюл. Сен къаст этмеге тарыкъсан болгъан чагъы адамлар сени башынгны сёйлемейген кюйде. Гьали бизин заманда бу бираз алышынып къалгъан, адамлар динни юрютмей. Адамлар башымны сёйлежек деп. Бир-бир адамлар сакъал къойма сюе, я, адамлар башымны сёйлежек дей. Бир-бир адамлар гьажгъа барма сюе, адамлар башымны сёйлежек дей. Башгъа бир зат этме сюе, адамлар булай этежек, адамлар олай этежек деп, динни ишлерин этмей, амма тек гьарамланы этип бола сюйген чагъы. Олай тюз тюгюл. И дагъы да мундан гьали алимлер айта: «الصغيرة تجر الكبيرة، وهي تجر الكفر. نسأل الله السلامة». Адам гиччи гюнагьны даимчилик этип турса, гиччи гюнагьны санап мейли, шо гиччи гюнагь адамны элте уллу гюнагь этмекге. А уллу гюнагьда даимчилик этип турса адам, шо уллу гюнагь элте адамны гавурлукъгъа. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьар ким, гьали бу гьадисде айтылгъан йимик, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: юрекде бир, адам къаркъарасында бир эт кесек бар, шо эт кесек сакъланса, шо сав болса, таза болса, къалгъан адамны ишлери де, къаркъарасы да, бар зат да сав-саламат бола, таза бола. Амма тек шо юрек нас болса, адамны ишлери де нас бола. Адам о саялы юрегине гьар заман къарамагъа тарыкъ. Гьали шунда бир аз зат гелтире, тогъуз ишни айта. Шолар булан адам оьзюню юрегин тазалап бола. Бириси — قراءة القرآن بالتدبر. Къуран охумакъ, Къуранны маъналарына ойлаша туруп. Биринчиси — юрегин тазалайгъан затланы. Экинчиси — خلاء البطن بتقليل الأكل. Аз ашап, къурсагъынг бош болмакъ. Уьчюнчюсю — гече туруп ибадат этмек. Дёртюнчюсю — التضرع عند السحر, эртен намазны алдына, шардан вакътиде Аллагьгъа ялбарып тилемек, дуа этмек. Бешинчиси — салигьин адамлар булан бирче болмакъ, илму мажлислеге къошулмакъ. Алтынчысы — сен оьзюнге авара тюгюл затда сёйлемей къоймакъ. Еттинчиси — жагьил адамланы, гюнагь ишлер этеген адамлар, динни гьакъында сёйлемейли, башгъа тарыкъ тюгюл затланы гьакъында сёйлеген адамлардан арек болмакъ. Сегизинчиси — адамланы ишлерине сугъулмакълыкъны къоймакъ. Гьали о неге барды, онда сен алдынгмы, сатдынгмы, шу бары затны къоймакъ. Адамланы гьар ишине сугъулуп турмакъ, шону къоймакъ. Тогъузунчусу да — янгыз гьалал ашны ашамакъ. Ашынгны гьар заман гьайын этмек. Не аш ашайсан, сен ашайгъан зат гьалалмы, гьараммы деп айтып. Аллагь буюрса, шу ерде гьадисни битдиребиз. Аллагьу Таала барыбызгъа да пайда алма тавфикъ берсин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.